Ашшӗ-амӑшне ӗҫ рынокӗнчи ҫӗнӗлӗхсемпе паллаштарасси, ачасене професси суйласа илме пулӑшасси. Шупашкарти пӑр керменӗнче иртнӗ регионсен хушшинчи ашшӗ-амӑшӗн пӗрремӗш форумӗнче ҫак тата ытти ыйтӑва хускатрӗҫ. Унта республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Республикӑри 200 яхӑн шкул Раҫҫейри вӗренекенсен юхӑмӗпе килӗштерсе ӗҫлет. 16 муниципалитетра ҫак енпе центрсем те уҫнӑ. Вӗсем пӗлтерӗшлӗ проектсемпе ӗҫлеҫҫӗ. Вырсарникунри вӗрентӳ, пӗчӗк хуласенчи тата ялсенчи шкулсен форумӗ, ырлӑх каникула каймасть тата ытти те. Хальхинче вара Раҫҫейри шкул ачисен юхӑмӗ професси суйласа илессипе ҫыхӑннӑ ыйтусене татса памалли лапам йӗркелерӗ. Республикӑри пӗрремӗш хут иртекен форума районсемпе хуласенчен килнӗ вӗрентекенсемпе ашшӗ-амӑшӗ хутшӑнчӗ. Республика ертӳҫи Михаил Игнатьев ашшӗ-амӑшне ҫитӗнекен ӑрӑва тӗрӗс ҫул ҫине тӑратассипе тимлеме чӗнсе каларӗ. Пуласлӑх пирки ытларах та ытларах аса илтермелли, ачасене мӗн пӗчӗкренех ӗҫе хӑнӑхтармалли, професси суйланӑ чухне кирек хӑш сферӑра та ӳсӗм тума май пуррине ӑнлантармалли пирки чарӑнса тӑчӗ вӑл. Ашшӗ-амӑшӗ хӑйсене канӑҫсӑрлантаракан ыйтусене республика ертӳҫи патне ҫитерчӗҫ. Вунӑ ачана усрава илнӗ ҫемьене ачасене усрава илекенсене нумай ачаллӑ ҫемьесен йышне мӗншӗн кӗртменни, амӑшне нумай ачаллӑ пулнине ӗнентерекен документ та паманни пӑшӑрхантарать. Республика ертӳҫи саккунпа усрав илнӗ ачасем ҫемье членӗ пулнине, апла пулсан нумай ачаллисен йышне кӗртмеллине каларӗ. Вырӑнта ӗҫлекенсем ку тӗслӗхпе ҫывӑх вӑхӑтра ӗҫлеме пуҫласа ыйтӑва уҫӑмлатассине хытарсах каларӗ вӑл. Муркаш районӗнчи вӗренекенсем Раҫҫейри вӗренекенсен юхӑмӗ йӗркеленӗ «Эпӗ Раҫҫей ҫинчен пӗлесшӗн» проекта хутшӑнса пӑхӑр ылтӑн значоксене тивӗҫнӗ. Ҫак палла тивӗҫекенсемшӗн республикӑри аслӑ пӗлӳ паракан ҫуртсене вӗренме кӗнӗ чухне ҫӑмӑллӑхсем пуррипе ҫукки вӗсене канӑҫсӑрлантарать. Чӑваш патшалӑх университетӗн ректорӗ ҫитес ҫул вӗренме кӗнӗ чухне мӗнле ҫӑмӑллӑхсемшӗн миҫе балл парассине ҫирӗплетнине, халӗ ӑна улӑштарма ҫуккине каларӗ. Анчах ашшӗ-амӑшӗн шухӑшне шута илсе 2020 ҫулти ҫӑмӑллӑхсене ҫирӗплетнӗ чухне ҫак сӗнӗве кӗртессине шантарчӗ. Пур ыйтӑва та пуҫлӑхсем ҫийӗнчех хурав пама тӑрӑшрӗҫ. Лару хыҫҫӑн ертӳҫӗсем тӗрлӗ вӗренӳ ҫурчӗ хатӗрленӗ куравпа паллашрӗҫ. Шупашкарти коммерципе апат-ҫимӗҫ техникумӗн студенчӗсем республикӑра ҫеҫ мар, унӑн тулашӗнче те палӑраҫҫӗ. Кунта вӗренекенсем кондитер ӗҫӗпе нацин пӗрлештернӗ ушкӑнне те кӗнӗ. Тӑваттӑмӗш курсра вӗренекен Николай Хурамаевпа Василий Никитин пултарулӑхне ҫулталӑк уйӑхсерен вуншар пин тенкӗ парса хакланӑ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн грантне тивӗҫнӗскерсем форума хутшӑнакансене тутлӑ сӗткенпе сӑйларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Наталья Мальчикова, Игорь Зверев.